Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 21 Mars. Dan nouvel apremidi, serten paran ki annan zanfan avek kondisyon Down syndrome in kapab detann zot dan en aktivite ki Departman Lafanmir in organize ozordi. Bann zenn kot lekol Maritim pe ganny sansibilize pour kontribye pour benefisye atraver en pansyon retret. Annou vwar bann nouvel an detay. Departman Lafanmir in organiz en aktivite spesyal ozordi pour komemor lazournen Down syndrome ki'n fer kot Sant Formasyon Vokasyonnel Anse Nord. Envite spesyal kot sa aktivite ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, ti osi annan serten o zofisye dan Departman Lafanmir, osi byen ki manm Fondasyon You and Me. Plis detay avek Marietta Labrousse. Syndrome i en kondisyon kot en dimoun i annan en kopi an plis lo kromozom 21. Bann kromozom i bann pti pake bann gene dan bann selil lekor ki determinen ki mannyer lekor i formen e fonksyonnen. Ler en baba pe grandi, sa kromozom an plis i sanz lafason ki son lekor i laservi li devlope. Sa i kapab koz bann defi fizik e mantal. Bann dimoun avek Down syndrome i souvan annan bann defi devlopman, tel ki zot pli dousman pour aprann koze ki lezot zanfan. Bann siny fizik Down syndrome i normalman prezan ler nesans e i vin pli aparan mezir ki baba i grandi. Zot kapab enkli bann karakteristik figir, tel ki en figir plat e en lalang ki annan tandans sorti dan labous, parmi lezot. Isi Sesel, i osi annan dimoun ki annan sa kondisyon, e pour komemor lazournen Down syndrome, Departman Lafanmir in organiz en aktivite detant pour bann paran avek zot zanfan. Me and You Foundation i en lasosyasyon ki travay tre pros avek dimoun ki annan sa kondisyon, e serten zot manm ti prezan pour sa aktivite. I demann bokou, parey mon dir, selman mon ti a kontan ki vi nou la, nou konnen pour dir keksoz pa fasil dan lavi, nou bezwen nou tou met lanmen pour nou ariv ansanm, san ki nou menm nou, nou pa pou ariv lwen si napa personn ki donn lanmen. Sa bann manrmay i bezwen nou, sa bann manrmay i vilnerab, me zot talante dan zot menm. Pour zot arive fer li, si napa nou ki met lanmen ansanm. Envite spesyal kot sa aktivite ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, ki ti prezant sak paran ki ti la prezan avek en hamper pour rekonnet zot devouman anver zot zanfan ki pe viv avek sa kondisyon. Zofisye prensipal pour devlopman progranm dan divizyon dimoun aze, dimoun avek dezabilite, Marco Gerry, i dir ki apard selebre sa lazournen tou le lannen, zot annan ankor bokou servis ki zot ofer pour bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon e osi bann ki pe viv avek lezot dezabilite. Nou annan sa fon pour bann Disabled Trust Fund, ki bann dimoun dezabilite li menm i kapab vin devan pour demann sa lasistans. Si zot bezwen okenn keksoz, lekipman medikal ouswa okenn adaptive aids ki pou amelyor zot kondisyon e fer zot vin endepandan, avek sipor lasante, avek bann dokiman neseser, zot kapab ganny bann lekipman ki gouvernman atraver sa fon i peye e zot pa bezwen vann sa larzan. Nou osi annan bann bis SPTC travel card ki bann zanfan Down syndrome ouswa bann adilt avek en dezabilite i gannyen. Fon Pansyon ek bann departman ki enplike dan lapes in fer en sesyon formasyon pour eksplik bann etidyan Lenstiti Lapes Maritim nesesite pour kontribye pour benefisye atraver en pansyon. E sa i apre ki Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti fer lanons ofisyel kot peser i kapab kontribye pour resevwar en pansyon letan ki zot pran zot retret. Sa rankont i ava ed bann etidyan konpran nesesite pour fer savings e anmenmtan permet annan en dirabilite pour bann ki pran sa karyer. Darrel Wisto, li zofisye kominikasyon kot Fon Pansyon, i koz en pe plis lo sa skim. Bann dimoun ki lapes, i tonm dan en kategori, nou apel sa bann self-employed. Ok? Konman self-employed, ou bezwen pey ou employer contribution avek ou employee contribution ou menm. Sa skim i pe donn lavantaz bann dimoun ki nou apel bann fishers, ki pe ganny en saler lo minimum wage, pour zot antre dan sa skim, fer zot kontribisyon, e zot kontribisyon, the employer share, i ganny match par sa skim ki pe ganny entrodwir. Sa ki i fer, i tant pour ankouraz plis bann dimoun pour kontribye, pour fer sir ki letan zot ariv, letan pour ganny zot pansyon, zot kapab kalifye pour en pansyon. Bokou bann peser ozordi, zot pa'n zanmen kontribye zot. So, zot war dan en sitiasyon ki zot pa pe kapab ganny benefis ozordi. So, ek sa sesyon ki nou pe fer ozordi la, nou pe anmenn sa ledikasyon a la baz. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ansanm avek Lafors Defans in aksepte bann donasyon ki pou al Madagaskar. Monsenyer Alain Harel in dekrir sa donasyon konman en moman partaz la ki legliz pe viv dan sa moman Karem. In osi remersye lekip Caritas dan zot misyon. Sa bann komodite pou kit Sesel le 10 Avril pour Madagaskar. Reportaz Pierrette Confiance. Dan lasal Peti Seminer, lo bann latab ti plizyer kes ranpli avek plizyer prodwi, tel ki delwil, dile, bwat ton, parmi plizyer lezot komodite de baz. Se bann parwasyen e lezot dimoun ki'n fer donasyon. Responsab dyosez Victoria, Alain Harel, ti remet en boutey delwil konman sa zes senbolik avek Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, e Dyak Louis Agatine. Monsenyer in remersye zot pour sa travay ki zot in fer. Nou byen kontan, an solidarite avek nou bann frer malgash, de viv se partaz. Me kan en frer i travers difikilte, li osi enportan ki nou vin solider avek zot. Se pa konmsi, par pitye, non, se en partaz de solidarite. De son kote, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i dir ki sa i trwazyenm don ki zot in fer anver Madagaskar. Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz i dir ki personn pa zanmen konn sitiasyon lavi ki sanze. Mon konnen i annan lezot pei dan larezyon ki dan bezwen, me selman konpare avek Madagaskar, nou konnen sitiasyon i en pti pe pli difisil akoz sak fwa zot fini pe esey rekipere avek en sitiasyon siklonn, lasesres, zot ganny tape ankor. E alors, okenn soutyen ki sa pep i bezwen, byensir, konman pei Losean Endyen, konman en imen, i enportan ki nou tou nou fer nou kontribisyon. I pa'n difisil pour nou zwenn avek SDF e la avek Caritas Legliz pour nou kapab anmenn sa bann soutyen ki neseser. Sa bann komodite pou kit Sesel le 10 Avril lo bato Lafors Defans Asaya Demala. Lo kote spor, dan foutbol, Sesel i ankor touzour a la resers zot premye pwen dan tournwa kalifikasyon Lakoup Mondyal 2026. Yer, lekip i sibir zot senkyenm defet dan otan match dan group F, e sa ti lo skor 3-0 kont Gabon. Bann Gabone pa ti pran bokou letan pour ouver skor, selman 3 minit ti ase. Sa ti atraver Allevinah. Apre, Bouanga ti double lavans sa pei Sant Lafrik dan 30yenm minit, avan ki Allevinah ti met son dezyenm e trwazyenm gol pour Gabon dan 62yenm minit. E donk, sa defet 3-0 i fer ki Sesel i konn zot senkyenm defet apre senk match. Rezilta ki gard zot touzour dernyen dan group F san okenn pwen. Tandis ki Gabon, se zot ki pe domin sa group. Sa katriyenm viktwar i gard zot antet avek 12 pwen. E prosen match Sesel pour Mardi kont Burundi. Drifters i konn zot setyenm viktwar dan lig basketball pour bann zonm premye divizyon. Sa apre ki zot fer tonbe lekip AB Boys yer dan zot match lo skor 71-33 lo Victoria Gym. E sa i fer setyenm defet ki lekip AB Boys i konnen dan lig, avek premye round ki pe al terminen byento. Reportaz Jihad Boniface. En derby ant de lekip sorti Anse Boileau ki ti get enteresan lo papye. Se Drifters ki ti premye pour skor atraver Payet. Sa basket ti zis lev en pe bann lezot zwer Drifters. Lo 3 pwen Leon, Drifters i ouver lekar pwen 15 lo 0. Se Drifters ki ti reste pli for, zot pa vir deryer, zot ranport sa premye kar 17 lo 2. Dan dezyenm kar, Drifters ti kontinyen montre zot dominasyon. La Sigram ti pe koz en pe ditor sa lekip AB Boys. Drifters ti kontinyen pouse, zot skor 20 pwen, e AB Boys selman 8 pwen pour zot fini devan lo skor 37-10 alafen sa dezyenm kar. Dan trwazyenm kar ankor la, Drifters ti kontinyen montre zot dominasyon, me ti annan en pe plis rezistans de lapar AB Boys ek en pe plis basket. Pour Drifters, Payet ek Toussaint ti pe koz en pe problenm dan kan AB Boys. Léon osi lo laliny 3 pwen ti pe fer son bout. Alafen sa enn kar, Drifters ti devan lo skor 50-26. Dan dernyen kar, Siram ti koz ditor lekip AB Boys lo laliny 3 pwen pour ouver plis lekar. A sa pwen ti en kestyon kantite ki Drifters i kapab mete dan sa dernyen kar. Drifters i skor 21 pwen e AB Boys li i skor selman 7 pwen, ki fer Drifters ranport sa match 71 lo 33. Nou ekout reaksyon lantrener lekip Drifters, Tony Orter. Mwan, ozordi zot vin have fun akoz sa de lekip, fransman, zot train ansanm. E mon train tou le de lekip e apiye ek bann lezot coach, be zot vin have fun, ou konnen. Family, family dan basketball, fanmir blood, ou konnen. Se have fun ozordi. Mon, fransman, pour Drifters, zoli game, zoli round, premye round, sirtou zoli premye round, e dan Drifters ti annan en pe tranzisyon akoz ti annan bann nouvo zwer ki'n zwenn lekip. E mon war zot in adapte vitman e nou a esper dezyenm round prezan ki nou a gete ki pou annan. E mon felisit osi AB Boys, akoz AB Boys osi, enn de son bann zwer in sorti dan AB Boys, in vin kot nou. E parey mon dir ou, nou en sel lekip, en sel fanmir, e mon train tou le de lekip. E mon felisit tou le de tim, fransman. Sa reportaz i anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen apremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.